force, la gloire et les femmes. Beaucoup trop de femmes. Mais personne ne raconte comment tout ça s'est retourné contre lui. Il n'était plus un homme, il était une légende vivante. Partout où il passait, les regards s'inclinaient, les rires, les chants, les corps qui dansaient autour de lui. Et lui, dans un sourire d'orgueil, murmurait souvent « Même les dieux veulent être à ma place. » Ce qu'il ignorait, c'est qu'un dieu, justement, allait le faire tomber. Avant qu'on le craigne, Odan n'était qu'un enfant maigre, silencieux, un garçon que tout le monde moquait. C'est Odan, le grand guerrier, celui qui a perdu contre une chèvre. Oui, et la chèvre a gagné par KO. Même son père disait Ce garçon ne tiendra pas 3 secondes dans l'arène de combat. mais Odan ne disait rien. Il observait ceux qui s'entraînaient. Il notait les gestes, les erreurs, les techniques. Et chaque nuit, pendant que le village dormait, il s'entraînait, pieds nus, seul. Il tombait, il se relevait, encore et encore. Ce qu'il voulait, c'était qu'un jour, il baisse les yeux. Un jour, il les ferait tous taire. Et dans l'ombre, une seule le regardait vraiment, Kimi. Elle restait à distance, silencieuse. Odan le savait, il ne disait rien. Les années ont passé, le garçon maigre a changé. Son corps s'est durci, ses coups aussi. Il tombait moins, il frappait plus. Et Kimi était toujours là. À force de se croiser, ils ont fini par parler. Salut Odan. Toi alors, tu ne cesses jamais de t'entraîner, on dirait. Et toi alors? Et tu ne cesses jamais de m'espionner? Tu frappes trop haut, disait-elle. Et toi, tu sais tout peut-être? Elle haussait les épaules. Lui, il râlait, mais il corrigeait. Un soir, elle lui a tendu un chiffon. Il saignait. Elle n'a rien dit. Et ce jour-là, Odan a compris. Ce n'était pas juste une fille du village. C'était son appui silencieux, sa force. Waouh, Odan. Regarde cette étoile. Elle est magnifique. Oui, vraiment magnifique. Peu de temps après, son père meurt, sans bruit. Odan ne pleure pas. Il se jure une chose. On ne me regardera plus jamais comme avant. Il ne voulait plus apprendre, il voulait dominer. Et puis vient le jour. Odan est allé à l'arène. Les anciens l'attendaient. Le cercle était ouvert, personne n'y croyait. Mais lui, oui. Il a enchaîné les prises. Les corps tombaient, la poussière volait. Et lui, il ne tremblait plus. La foule s'est levée. Elle a crié « Odan ! Odan le tonnerre !» Ce jour-là, le garçon maigre est devenu un nom, un roi du sable. Avec le temps, Odan ne se battait plus pour se faire respecter. Il se battait pour sa propre gloire. Plus la foule criait, plus Odan levait le menton. Il ne saluait plus ses adversaires, il les méprisait. Kimi voyait ce changement. Elle essayait de lui parler. Odan, tu as tellement changé. Je ne te reconnais plus, s'il te plaît. Reviens avant qu'il ne soit trop tard. Mais lui, il n'écoutait plus. Il écoutait les rumeurs, les louanges et les femmes. On l'appelait le tonnerre. Et lui, il a fini par y croire. Il ne rentrait plus chez lui. Sa mère ne le voyait plus, Kimi non plus. Il fêtait chaque victoire. Autour de lui, du vin, des chants et des femmes. Elle riait, elle l'appelait le tonnerre. Et lui, il souriait. Il ne pensait plus à ceux qu'il avait soutenus. Il pensait à lui, à sa gloire. Jusqu'à ce qu'elle apparaisse. Isha, belle, calme, intouchable. Elle n'a pas dansé, elle n'a pas souri. Elle l'a juste regardé. Et Odan a croisé son On dit regard. que certaines beautés font perdre la raison. Et je crois que je viens de comprendre pourquoi. Tout le monde savait qui elle était, la fiancée de Malang. Un lutteur craint, Ce n'est pas la respecté. fiancée de Malang qui cause avec Odan, là, quoi? Le gars est courageux. Ouh, waouh. Mais Odan s'en fichait. Ce soir-là, il se croyait intouchable lui aussi. Il l'a approchée, elle n'a pas reculé. Suis-moi. Et je te promets que tu ne le regretteras pas. D'accord. Et j'espère que je ne serai pas déçue. Ils sont sortis, ensemble. Il a pris ce qui ne lui appartenait pas. Il savait, mais il l'a fait quand même. En sortant, la nuit était tiède. Odan souriait. Isha marchait à ses côtés. En arrivant près du puits, Malang, debout, poings serrés, torse nu, il les fixait. Isha s'est figé, il s'approche, lentement. Regard planté dans celui d'Odan. Bon. La gloire t'a changé. T'as oublié qui tu étais.
Et maintenant, tu t'approches de celle que j'aime? Odan serre les poings, mais il ne parle pas. Ce soir, tu vas redescendre. Moi, je vais te rappeler qui tu étais. Le combat éclate. Coups secs, brutaux. Pas comme dans l'arène. Ici, on frappe pour blesser. Odan riposte. Les corps roulent dans le sable. Les poings volent. Le sang coule. Puis un coup mal placé. La tête de Malang cogne une pierre. Silence. Odan se fige. Il s'approche. Malang ne bouge plus. Autour, quelques témoins, horrifiés, figés. Et puis, au loin, Kimi. Elle s'avance, le regard vide, froid. Elle s'arrête devant lui et d'une voix glaciale. Odan, dis-moi que ce n'est pas vrai. Regarde ce que tu es devenu. Pourquoi c'est? Je t'admirais tellement. Mais là, tu m'as tellement déçue et je ne veux plus jamais te revoir. Elle ne l'arrête pas, elle l'abandonne. Dans la même nuit,